le baba le fa baba tu mau ole papa ele malu elue lo olo mawalunga o te sao ai mai le malosi ole tamai lo anganga fa manuma fa fetai ole atua ole babau na te umau oe si le tua le maunga, le tua le vanu, bua bua pea, olo le lei, mea uma, lo uanganga, fa manuma fa fetai. Ole atua, ole vavau, na te umau oe, si a elo leo, malanga, elelei, oe, lo
lei hape na ona tai mailo to soifua ia ia fantalo fatu le pa ia o Samoa tu e fa o le kelope o maua mai nei pukalama ia le li me fiafi o te fantalo fatu ia te oe i le suafa o le CCDS o fea lava se vanga o e maua mai nei pukalama ia fa feiloa ia te oe suafa o Yesu ia i le ala leole nei o le Elohim Broadcasting Network ia talo fatua ia te oe le fiafi i ia lava le tua ma lo le soifua tai mo lo taimi ia ma lo anoa tatou mafuta i lungo le nei pe au ngalu o le ala leo ia apena ona tatou mafuta i le nei fiafi fatalo fatuai apitoa i lau whainga venga tofia le atua i so se fata lava paitaulanga o mafuta mai le ne fiafi fatalo fatia te le uso le tofine ya mai se foia tamati na so se mauta lava so se lawa lava o lo mau mai nei pulokalama lunga o falfa tonu falfainga wenga tonu o faleaonga ia so se no fuanga tonu o tavale tonu o le no foafi ia tonu foi o falpupui po mauta foi o ngase ia fafiloa ia tia o swafa tato li maltato faola o Yesu a tato tele amata ia ole a o teita ia tato i se tatalo tato talo le tua fatai nei avanoa ia wa e tatala fo nei polokalama ia ole ala leo po le leo le faultanga talo i lau fio tama famanuia mai lau fio i la to uma o lo mato mafuta i lunga o le nei pe au ngalu o le ala leo fasala lau le tua famanuia atu i le uso le toa fine tamatina o mato mafuta le nei taimi o le afiafi famanuia tele lau fio ia i la to uma lo mato mafuta ia mawalunga lama sovi inga tai toto o Yesu o ftiele nei ala leo sausawia nei ala leo tai fo ile mana o yanga pa ia o ftia ile me fainga venga le tangata tai fo ila faunga tai fo ila faunga ila to uma o falo longo mai le nei prokalama fanuia tele tama ia Samoa o no swafa Yesu amene mene ia vi ia le tua le fiafi ia ole te mille ia la dato ol dato tusi faitau ole dato tusi faitau ia e maua mai le tusi a mataio sumoleono lona mataupu ia fai upo sumol tolu ia ai fangata mai ile fai upo luas fulu ia ole ala faitau ina tu dato tusi mata mai le sumol tolu lona fai papelo na faitau ina mataio sumoleono lona mataupu lea a o lona fai sumol tolu o lea la o faitau ina fapea o maliu atu Yesu i le lau ele o Kaisaria Filipo ona fesili atu lea o ia i ona so pesa le upo tangata i le atali i o le tangata po ai ona la tau fai mai lea o le upo isi o oe ole o Ioan el Baptiso a isi o Elia a isi o Jeremia po se tasi o le au profeta ona te tala ia tu lea o ia i la tau a o tau pe se ala tau upu ia te au po o ai ia ona tali mai lea o Peteru o oe o le keriso o le alo o le tua soifua ona tali atu lea o Yesu ia te ia amu ia o Simona paiona a wā ele o si tangata na ia whaari atu ia te oe a o lo ta mā o i le langi se fulmalvalu whai upu o te whai atua o nei ia te oe o Peteru oe
o te atia e fo i lau e kalesia i lunga o le nei papa e le mawhaia fo i e whai totoa o he tisi po heitis ona manu ma lo ai o le autu o le tautalanga o le afiafi nei o le tatou plokalama o le leo o le whaulatanga the voice of salvation o le whiaulana ne fiafi tātou te whasoa ai, tātou talatala noa ai. Pi ia le atua, ia e le tautonunga, ia sou laulau, sau pukofe, sau puti, tātou mafuta i le nei fiafi le upua le atua. O le atua o le tautalanga i le fiafi nei. O le whaolatanga mo oe, o le whaolatanga mo au. Ona e ai le tali tonunga fufanga uma le tua o uma ona whatatia o uma ona tuumatamanga fuafuanga al CCDS na whaia e le tua le tangata ina ia soifua ma ola, mnuia a le ngata whaile na ia e le teime matua i le tangata ia mai uai le folaunga lono winga whaile tangata e soifua to fai fo ele tangata ina ia moalo na mafu anga fai fo ele tangata ina ia to e foi i lona no fanga ole ele le se tu lo le ngana ole autu po le fe au i le afiafil nei ole fesili le ma ele tali tonunga o se fesili o lo amanta mai i le taimi le lua fe tausanga taluai o le fesili nei sa fesili ai ia le Yesu i le auso mai tau foi o le auso ia o tomitia onga o Yesu o le matai ia o tau le auso ia se tala fatusa a le nanta ile o Yesu o le faia onga o le auso o tomitia onga o lana fasili le na fai ona o le auso o ila tou o muli i le matai o tamaitia onga o ila tou ia e muli mausustai i le faia onga sa whaingoa la Yesu e tangata e Peru e le ngata na o le auso o le upu rapai o le upu na ngana Samoa o le upu wao o le upu rapai lona winga le upu rapai ua te le lona si la fia te le lona iloa lono winga o le upu lea rapai e faisina maualunga te lea mai le upu lea fomai po o le profesa i le ngana le west a le east o le upu lea rapai o le tangata wa te le lona si la fia tasi si la fia le tu fa le tino si la fia le tu fa le nganga a le ngata na si la fia o upu o tu la fono ma ua tustusia i le tusi a ila tou tangata sa e Peru tangata i o umo na malama le ngata i la tou i o rapai o la te taulo toina la te taulo toina le tora la te ia po le tora tusa o le upu tora o le tusi o tu la fono ia po le pati ak ia po le tusi o talaanga o le aunga taba o le tusi a tasi o ila tou i o rapai po faya onga la te si la fia umaiota ma winga ma famatalainga e faatusa i lea no fanga faatusa i lea tangata o le upura paila ua te le lona silafia lea sa faingoa Yesu o le awao po le upura pai o ila o le fesili lea na fai Yesu i tamaiti po tamaiti aonga po o lana ausoo po ila tou o lo muli ia Yesu ia seisi whaapunga pole au apo se tolo. I la tau ia na filifilia e Yesu e to se fulu male to alua. Wa e si la fia to sumal to lua so o po to metia onga. I la tau ia na muli i le matai. I la tau ia na muli i le whaia onga na filifilia i la tau. O le fisili la lea. Ka pia le fisili. O le a se manatu. O le a se upu a tangata i le atali o le tangata
po o ai ia o le fesili lea e ese lona tāua mai le amatanga lava o le timo ia ana temi na soifua mai ai o ia ma tupu i fai Iesu to tonu o Nasareta ina o le temi e whaataunuina i le prokalama o le temi e amata e lana ngaluenga whaatala le lei o lo ofesilia i lava le tele o tangata i Israelu po tangata sa e Peru po o ai Iesu e le ngata i lea o le fesili foi lea o le ta ua i le tusi lea mataio o le tusi lea mataio o le tusi whaapitoa ua tusia mo tangata sa e Peru o le ala lea lai ona i le tusi lea paure o le tusi o lea whaatala noa ina i le mata upu lea ona e iai tangata sa e Peru e ese foi le la tova ai e winga i le Mesia ona o le tusi le amataio na ave whaapitoa mo tangata sa e Peru o lo whaata peina ai le nganta le na o i la tou ua nonofo i to tono lau ele ma al taimi le ua whaata peina tangata sa e Peru ona e whaatau nu i lava upu o valo anga a perofeta i la tou na la tou balo ia o whaamsinonga le tua le au o i tangata Israelu ono o le whalongo ma le leu sustai o le fesili le whiawhin nei o le fesili a Iesu whapea o le ase upo tangata o ai au o le ase upo tangata o ai au o le fesili lea o le maua i le mawhai upu le sumal tolu o le matai o le sumal balu whapa sumal tolu o le fesili a Iesu i le au soo o le ase upo tangata o ai au o ai le tali o le tangata le a foi sa la tou whaaliliwinga o ai au o ai foi la tou si la fia o le asa la le winga le fesili lea o ai le tali o le tangata ua manao po ua finangalo Iesu e fia whaalongo ia o la si la fia Iesu le tali la au mai ai manao Iesu le whaola ia mai pese tala ale au so po tamitia onga o loa o onga i lalo o Iesu makolengi latou i tausanga e tolu male afa tausana sa o onga i au so i lalo o Iesu lala na fesiri o le ase tala a tangata o le ase upo tangata o ai au ma tasi ne fesiri o lo fesiri ngia le tele o tangata le tele o teletonunga mai le lua afe tausanga talua e o mai le lua afe se fulma le iwa o apelila le o tato ia i le aso se fulma le lua o lo fesiri le tele o tangata po o ai Iesu e tofu lava le tangata malana tali e o mai a le taimile nei o to tonu le tele o tapua inga o lo o fesingia foi e ila to o lo ta inga tapua inga ese e o ai tapua inga ia e fasanga tau ia Iesu o le lato fesili ma le lato tali e ese foi le lato tali a le autu po le fatu o le fesili a Iesu se ivange mai fafo le tali moni le tali sao e tatau ona i loa e le au soo le tali sao o i la fesili a Iesu pe au suenga wea tatou Samoa i le ngangana Samoa i le nganga Peutania ia fai fesili al faya onga o le autua fesili a faya onga ia i loa e tamitia onga tali sao awa nei se la natali awa a se no fole o le faya onga wa tu ia i le kisi a tusi ai lalo ia fa pe fo ele a tole tali ia tusi lalo ia afa maka ale na ta fo na ese la tali lo no binga o i le wa faile suenga ale au so pole a se tali atangata pole a se tala o me tutupu to tolu Israel pole a se tala tangata e winga ia te ia
o le fesili foi lea o ai Iesu e ia le talitonuga a fai e whaalongolongo man le prokalama e foi le talitonuga o lo e fesili lau susunga lau susunga le sao lau susunga le taiulo le ainga wa foi papa ua faea ia te o lo e fesili foi le fesili lea o ai Iesu ma e iai le talitonuga o le fesili lea ua finagalo Iesu e ave i lana ausoo po tamaitiaʻoga po lau apostolo ia maua mai se tali e tusa ai ma talitonuga ese a tagata sa e Peru e uiga iā te ia fai upu lea se fuma le tolu na fesili ai Iesu o le a se tala tagata e uiga i le atalii o le tagata o ai a'u o ai ia ona tali mai leo lau so'o e fare le tali ua manino ma fa'amaumauina i le tusi fale le tali o lo maua le fa'upa se fulma le fa o le tusi rea matai o se fulma le ono se fulma le fa o ile maua mai ai tali nei e fa hafonga o na latou fai mai ai lea na latou tali mai lea o le upu aisi o le upu o tagata o lesi vaega o tagata po le tasi vae lua tasi vae tolu tasi vae fa luiga o le tasi vae lua lea mua mai famai o isi fai mai o oe o Ioane le Papatiso ia o le tali lea ma le tali tonuga lea o tagata sa e Peru o le latou fa'aliliuga lea e uiga ia Iesu o le tali lea muamua hamai famai isi o oe o le Ioane le Papatiso lona lua o le si vai tonu lea o isi fai mai o oe o Elia lua tali ai le ngata le lona tonu mai o isi fai mai o oe o Yeremia le o tonu tali luna tasi vai lua tasi vai tonu ia ai tali mai tali lona tonu fai mai nisi ai le ngata lea o oe o Yeremia lona winga le o tonu i tali ma le lona fa a o isi o oe o se tasi o lau profeta au pero feta ya le ai tanga ila i tali le i o lea o fesili ngia lato lo mo tali mai lea o momoli mai e tamatia onga po le au so po le au apostolo po i latou o lo muli i a Iesu po latou na fifilia Iesu po tamatia onga i le matai o lo mo me lato o le lato se veile ana fai na o e sa in ili no e tu fesili e pe a media foi a le media foi le me tupu la lo si la fia la me la tupu e tu a ti o le mai a ya pa wal melo te lo pa wal tu langa le te lo o le matangi na mata mai le tu lai o a tu sa le wa mai le tali tangata ile no fuanga po me na tupu le tani le fa pienga o mai o le o tali mai le au so ese mai tali ala uso mai isi o oe o Ioane le Papatiso mai isi o oe o Elia mai isi o oe o Yeremia mai isi o Yeremia ai fa mai isi o oe o le tasi o le au profeta le lei le la tato o fa metala le winga upu profeta o le ala tato vai le fa pule sumalfa ma tayo le se fulma le ono fai pa se uma le fa o le tali mai latou o tangata ia ua tāua e i latou o profeta muamua o Ioane le Papatiso e ese le tāua tele muamua tatou o sue po aila tangata nei e vangai e tofa o le ua tali mai e le nuu o le survey lea ma le saililinga lea ma le suesuenga lea lau soo na whaalongo ai i latou o tala no ai vaenga i e wha o tangata sa e Peru o lesi vaenga whai mai Ioane le Papatiso o Iesu o Ioane o le profeta o Ioane le Papatiso lua mo o Iesu o le profeta o Elia tolu mo o Iesu upu o tangata e winga i le atali i o le tangata lea ua manino le leitali
Ma e o mai le temi nei. O le mele o le tupu lalangi o mai le temi nei. Mai le lua afe tau sangata mai. Se ia o mai le temi nei. O le vaenga lea mo le tūlanga lea o le tupu ia Samoa. Ma le lalo langi atoa. O le talito nunga ia tangata. Fa mai o Yesu o le perfetta. Le lei, o le tali lea. Ma le talito nunga foi lea o tangata sa e Peru. Ila la tau va ai mai ile fa vaenga. O le la tau va ai mai e winga ia Yesu. O lea o monino le leile tali. A le afionga a le atua. Ma tai o mata upa suma le ono. Fa mau lalo fai upa se fuma le fa. Le tali e fa le lei tali. O tali umaya na tali mai tangata sa e Peru. Ma tangata ese. E pe o na fai ai le assignment po le homework. Po o mea onga a le au soo. Le ana lato wo su e sue. Ma fesili tangata. Po le aso lato sila fia. E winga ia Yesu. Ai lea ua manino. Mula watali mai tangata. O Yesu o le perfetta. E o mai le temil nei. Ai tangtanga i nei Samoa. I le lalolangi atoa. Tangtanga i la le media. Ai tangtanga i whailai nunga le Facebook. Ai tangtanga i whailai nunga. O mea ia tutupu le lalolangi. O le tele o tangata whamai. O Yesu le perfetta. E o mai a le taimile nei. Fia milionga tangata. O lo taritolu i lato. O Yesu al perfetta. Ma le lato ngā whaaliliunga. Ma le lato whaile natali. E winga. I le fesili lea Yesu. O lo fesili ai. I le tusia mataio. O le fesili lea. O le ase tala tangata. O ai au. O ai au le tali o le tangata. E o mai a le temile nei. O le tele o talitonunga. O lo o latu tau fiufi mamau. O Yesu le perfetta. A le afiafi le nei. Sa moa malau whaafonga anga. La tato wo e su e talisao. Po o ai le talisao. Pe sao le talitonunga. Pe se. O le afiafi whai nei. O lea le atali Yesu. Awa o Yesu e ona le fesidi. E lo fesidi e stamatiti a onga. O le fesidi al matai. O le fesidi lea. Ua fesidi ai Yesu. Ile au so. Po le au aposte tolo. O le upu aposte tolo. O i la touia. O lo i ai le fe au ale matai. La tou tio e a mata. Ngā luenga ale matai. O le pule. O le upu matai. Pule. O le upu matai. Tai. O le upu matai. O le ona mea. Lono winga. O i la touia. E ona ta fiofi mamawina ha wa onga a lo la tou matai. O il matai o la apostolo o Yesu. Ma o la apostolo la o mori mau a Yesu. La winga ngalu apostolo. O la touia la tou tio e amel tala le lei. Ua teu i o la tou loto mo la tou manatu le sa vali a lo la tou matai. Le afiafi le nei. O le antato wou. Po le a se tala a Yesu, fesini longa lua. O le fesini mo mua Yesu, na ave i le au soo e winga i tangata, ma la lato tala, ma po sa lato talitonunga, po o a Yesu, o leo manino, ua mori mau mai le au apostolo po le au soo, fa mai le tali e tangata, po le media foi, po le social media foi, po news, po CNN, le alama, so stoi ngā la, leo mo le talitonunga. Ua fai mai tangata sa e Peru, o oe o Iane Papatiso, o oe o Elia al perfetta, o oe o Jeremia, o oe fo se tasi o le au perfetta. Le lei, le ala ua uma na tali mai, momoli mai talia a tangata SS. O lea la fesili Yesu lona lua. I le au so. Po lea la sa la tau tali. E winga le matai. Ma o i foi la. Samoa. O le amou ai le tali sao. Ma e le pepelo
le afionga le atua. Fa mai le upo le perfecta le o le bia le tau i. O le tangata e pepelo a o le atua o le upo moni. E le aise pepelo i le atua. Le ana tatou po le ase tala le atua. E tusa ai ma afionga le atua. O lo o moli mau mai ai tangata o le atua. O ila tau ia no sofa ia e le anganga o le atua soifua ma la to tusi tusia ma fa mau lalo o feta lainga ma upu a Yesu le matai le ala ua mau le tali e le itali Yesu a le ua silafia Yesu o le watasi o ilo Yesu o ma faufaunga fo ia le ua mau e le au so o na fesili lo Yesu e manao Yesu e maua le talisao. Aua ne iola se la o apostolo. Aua ne iola le taritonu la o apostolo. Aua fai ne io e talai le tala le lei. Ae ane seisi tala inga se. Le ala lea. Walai una fesini Yesu i tamaitia onga po la o apostolo. O le fesini lona lua. A o toula. O le ala sa o tou talitonunga i le atalii o le tangata po o ai o lea la ua ave Yesu lana fesili mo le au soo faali mai o latou tasi o latou talitonunga faali mai o latou loto e tusa ai ma le tusi po le tola e uinga ia Yesu. O lea la ua fesilisawa Yesu i tamaitia onga po la apostolo po le au soo po i la tau o muli la tau fifilia le matai e fai mo na soo fai ma apostolo to se fulu male to alua o lea la ua manao la le matai ia maua mai le tonu saoa maua mai le tali sao i ana tamaitia onga po la na soo tali la o lo moa i ile fai upu e se fulu male ono. O le fesini le an fai e Yesu lau so. Il fai upu suma le lima e tanga ie. A o tau la. Le ala o tau upu o aia. Le ala o fesini Yesu ile au so. Il fai upu suma le lima. Ma tai o suma le ono fai upu suma le lima. Da fai o iei lau tusi. O le ala o le fesini lo na lua la Yesu. Wa to'u la le lautele. Le wai loa Yesu tantonunga tangata lautele ma o la tu loa e winga ya Yesu. A le la ofisiri Yesu i le au so. E a maisa la tau tali. A mai foi sa la tau tali tonunga sao. O le fina ngalo leo le matai. Po le fina ngalo leo le faya onga i tamaitia onga. Ia maua i tamaitia onga le talisa. O ila na fesiri a Yesu fai pasuma le lima. Al fai umpa suma le ono o na tali ai lea o le tangata e no i a kefa o kefa o le upu e peru a o peteru o le upu lea e leni le ana lea na fitalai e loa na tali e loa tamatiti mua o le tamatiti lea o le soo lea Yesu o lona ingoa o peteru whalongo le tali e peteru fai umpa suma le ono o na tali e leo peteru whapea. O oe o le keriso. O le alo, o le atua, soifua. O le tali lea, na tali mai ele tamatiti aonga. O peteru lona ingoa. O maloa na tali peteru. Oso loa ma le tali a Yesu. E whapena uma au e il teme fai e mato fai ngā lotu ma lau whanau o no fesini le lau whanau fesini fo ia tuspa ia a whaalonga ko se ia taliba a whaalonga le sao tasi ala tan sao la ia oe sao oe tan sao le nā ma le winga fo nā lau fesini ia maua mai tan sao o ila na fesini Yesu le au so au mai le tan sao au mai sao tau tali tanunga po o ai au ai tali le au so le apostolo mumua o peteru lona ingoa
fai upa suma le ona. O oe o le keriso. O oe o le alo le tua. Soifua. Fai upa suma le fitu ona tali leo Yesu. Fapea. Amu ia o Simona paiona. Lolo winga Simona. Sa o lautali. Lolo winga. Lea ua fa sa o Yesu i. Ia Simona. Sa o lautali Simona. A Simona. Ele oe na vatua le tali ati oe. O lo utama. Na ia musuia lo wanganga. Ma ia fai lo atu i ati oe. Le tali. Palongo lupo Yesu. Amu ia o Simona paiono. Awae le o se tangata na ia. Fai loa. Ele o se tangata. Ele i fai se au le au sooi. Ele i fai mai ante lea. Ele i fai mai mate. Ele i fai mai lauria. Musu mo ia. Ele o iangi fo. Ele o Iakopo. Ele musu mo se se lau apostol. Pete fai ei o eo ke biso. O le ano le tu se fo. Le ai. Na tali mai lava Peteru. Lolo winga. Ua vavalo mai Peteru. Ua vavalo. Lalo mga lupu vavalo. Mua prophesy. Ua vavalo. Leisi fa upunga. O le mea lofa lea. E tau al tuspa ia. O le upu o le malamalama. O le upu o le malamalama. Na te whaeloa mai. Le tūlanga. O le mea o lo tupu i le teimi le nei. Na e mumoko rito mtama suma lua lai mea lofa iwa ale anganga pa ia. O le upo le poto, upo le malamalama. O le upo le malamalama. E ta watu ale tari i le tūlanga o lo tupu le teimi le nei. O le upo le malamalama. Le mea lofa ale anganga pa ia. Le na mua Peteru i. A o i foi. Na fai a Yesu. Peteru. Si mona paiona ele o na fai lo atu. A o lo tama. Palongo. Ia te oe, a o lo tama o ile langi. Lo lo pule langi. O lo ile me lilo. Te lo oe. O le tua e soifua ile whamama. O oe ma ta te ola ile taimi. A umalo taimi, o wanwa. A o le tua e soifua ile whamama. La lo pu soifua whamama. E soifua e iai o ia. I mea uma lava. O lo i nā no whanga nei te iai. O lo i nei to tono le stiro nei. O le nei le tua. Le ma te tala noa atu i lana upu moe. Nā whai nai le ngango le tua. E iai le tua i mea uma lava. Le winga ngā le tali lea Yesu. Simona paiona. Amu ia oe. Lo pule amu ia. O oe o tangata maria. You are blessed and highly favored. O oe o tangata ua alofangia, o oe o tangata manuia, o oe o tangata ua whailoa atu, ua avatu e lea tua le tali lo mawhauwhau, ua e vavalo mai ai, ma e whailoa mai ai. Le tali sao, e le oe, Simona le paiona, e le oe, na avatua le tali. A o, le siri ese, o lo i nei o ia. O lo mafuta mai tātou. E nofo ia i le langi, o le langi, o le nofoanga lilo lea. O le nofoanga e fio o ia, e whaava vau. O le tali lea, na avia i Yesu, i a Simona Peteru. O lolo winga, o lea ua maua le tali, a le fesiri. O le atatou wo, po le ale winga, o le tali e tangata lena mai. E winga hapea, hai mai. A mai nisi. O Iana el Baptiso. I lau sila fia Samoa. Mua, ua manino le tuspa ia. Ua e iloa. O Iana el Baptiso. E sau mai Nasareta. O ia ole Nasareta. Ale ngata le na. O ia ole profeta. O ia foi ole fai evangelia. O ia na valo ia. O le ngā luenga lea ione le teimi ai na iaies o ia le na mua mai malai. Na mua mai luma ia iane le Baptiso. Lea la foi le aina whaatusa e tangata ia. Yesu. O le nganga ione le ia Yesu. Aisea. O lau whapeala tu o Yesu o le profeta. Ai le ai. O Yesu. O ia o le keriso.
o le alo le atua soifua. Le ale winga upu o le alo le atua soifua. Le winga upu nga o le alo le atua soifua. O le atua le alo. Le winga nga upu nga o le alo le atua soifua. O le atua o le alo. O le tangata lo na lua o le tontasi. A ia o le CCS. O ia lea o le Keriso. Tato wola po ai ane lea ta ua tangata. Wa tasi nei vanga ta ua. Ia malama tato i tali to nunga tangata e fai ia Yesu. Lolo winga e se lea tali to nunga. O Yesu e leo iane le papatiso. O iane le papatiso o le ofisa o iane le papatiso. O le perfetta. Po le fai evange lia. O ia lea na fai loa ina Yesu. Na ia fai loa i tangata e peru. Salamo ia o tau. Malili wese. Ma teu o tau ala. O mea mapu e pue ia whaalaunga tasia. O maunga o mea maururunga ia solo fai lalo. Lea le winga whamtanga lea. O maunga. E lo tau tala i se maunga. O le loto. O le tangata. Loto whamawalunga. Ale ngatana. O mea mapu e pue. O mea leanga i leo langa o tangata. Whaalaunga tasi. A fai wo leanga o tau o langa. Whaalaunga tasi. Eisa. Le la sau le mesia. O le muli mai a tiau. O ia le nā. Lono winga. O le ngaluenga le al perfecta Ioan Baptista na fai. Na sau e vavalo i totolu o Israelu. Na ia vavalo ia i lato. Ia teu au tau loto. A le ngata na papatiso tau i le salamo. Aisea, lea la sau. O le muli mai a tau. O ia lava le nā. O le ngaluenga la al perfecta Ioan Baptista. O ia na valo, ia le afio mai o Yesu. O ia na valo, ia le muli mai. E le tatau ia te ion, tatalano noa ona se vai. O le ngaluenga le al perfecta nga fai. A le ngata le nā. O ione le al papatiso. O ia na tulai mai lo na taimi i le lua iwa timo. Le miwa lopu timo, tau sanga o le mesia po le eitia. Oninum, dominum. It means the year of the Lord. Le winga le upu lea. Timo, tau sanga le mesia. E sau mai le upu na latina. 80, aminum, dominum. O lono winga wha sa moaina le upu lea. O le taimi o le alii. O le tau sanga o le mesia. Lono winga o Ioane lea na tulai mai le lua iwa timo. Na ia valo ia i tangata e Peru. Po tangata Israelu. O lea wasau. O lea o tau lima. Salamo. Ma wha launga tasi o mea mawalulunga. O mea mapue pue. O awala leanga. Tai wha launga tasi. Wha le leia. Lea la le na. Na mata tau i tangata e Peru. Ma o le papatisonga. O le papatisonga whai o le salamo. Aisea. Ta penga o la tau loto. E ta lia le mesia lea wasau. Lea la le na tula mai o le papatiso. O wha longo. O ia whai lana mole mau. Le fio mai o Yesu. Mo mole iane me tau. Mo mua whai polosu mo leiva. Whalongo le upo iane na whai. Na wala awai o ie tangata e Peru. Whauta. I le tamai maa moe a le atua. I na ua vaai o ane wasa vale i fo Yesu. O na vavalo atula ia lea. Whauta. I le tamai maa moe a le atua. O le na te ave esea. Anga sala le lalolangi. Oi le lalolangi. O oe maa usamoa. O tātou o tangata, lo winga lupu lalo langi, au ngā tupulanga. O lo taimi lei, o tātou au ngā tupulanga. Lea na sawa Yesu e whama ngalo o tātou ang sala. O oe o tangata ang sala, o au o tātou o tangata ang sala. Lea la lea na sawa i Yesu. E sawa na sawa ave ese lau sala ma lau ang sala. E ala ila na ngalo. Ngala lea perfecta lea. O Ioane le papatiso, lea na ia launga i tangata e Israelu, po tangata e Peru, teu e tau wala. A le ngata le na wa a Ioane ua fio i fo Yesu, o na alanga leo ia whaauta, o le upunga whaauta, e lua sila pela na iai. O le whaa ma le uta, lolo winga o le upuna, ta ofi le tangata. Ta ofi le tangata.
le winga ngalo pule fauta ele ole fauta fo ele mai moa mata sila le ai ole punga lua le sila pela ta ofi le tangata le tabai ma moele la na te avesea nga sala oe ma u mai tatu uma o iane la le al papatiso o ia ole perfetta na ia vavalo na ia bala au tangata teu o tau wala o lea ua fio mai le mesia o lea ua sau wai o tau lima ale fala ulawe sili le whanono na fio mai Yesu ai te tangata e peru ai sea e le taritonu o le mesia lea ua sau te ilo e mafu angal na oti e le profeta lea ona o lana tala inga mo na winga fa le profeta na muri o ia i le anganga o le atua o le profeta e le muri stangata e muri le atua vi ia le ali profeta la lea o iane le papatiso o ia o le Nasareta vi ia le atua le nei fiafi o la nanga luenga le na fai o le whaailoaina le afio mai o Yesu nono winga o lea mo tātou lo nei o Yesu e leo se pero feta Yesu e leo se pero feta ai sea leo e whaalongo le tali lua o le fesiri o e lia wa tali fo ia tangata sa e peru e o mai le temi le nei e le se fea inga fou a tangata e peru e le se la to fea inga fou e o le tusi tangata e peru e a mata mai a il ke desi ngata ia malaki a le se la to fea inga fou e le talitonu ta lofa il profeta ia iana il papatiso ta lofa ilana ngaluenga mata ngo fie le na fai mai tau foi iana il papatiso o io le va venga ma tau li folota masaka e le se fa na sa tali le tua ona sa fa ma oni o ia tonu le falo le tua sa fa ma oni o ia ona faiva fa o staulang sa fa ma oni o ia ila la mafutanga ma le tua tali ele o le tua fa na o ile la na va o le speta de mo mai il tama o iane le papatiso o le fesili o ia dia mumua ia tato malamlama i tangata ia fa tusa ia tangata e peru ma le la to tolunga fa mai o Yesu o Elia il perfetta o le fesili o ila Elia mumu o Elia o le perfetta ave afi o Elia o le perfetta o le afi la mo le o le perfetta non è mumu fale ki le ai o le tangata e tumu i le anganga pa ia o le tangata e tumu i le mamalu o le tua ua faasoa ia i le tua ona o le tangata na bala au ia i le tua i le ngata na o Elia o le perfetta na ia vavalo ia yuta o ia na vavalo i tangata yuta ina ia toe foi mai i le siri ale ngata le da i le tausanga valu se lau fitu se fulu la mo na tūlai mai ai Elia o lona nuu tisepi ina sa wei o lona fio anga na o tisepi o Elia o le tisepi o lona nuu le na ale no fo ale nuu na alu iei o ia vava o tangata o sa o le tu a inga o yuta lea na fio na whanau mai ai Yesu lea o ia tupunga mai o tu a inga o saita lea la o Elia la le mafu ana le anturai mai Elia le valu se lau fitu fulu tila mo i le valu se lau fasu malima tila mo lopu tila mo ti tausanga lumanai o le Mesia po le PC before Christ o ia la le na tulai mai o Elia la tisepi tulai mai le taimi lea valu se lau fitu fulu tila mo i le valu se lau fasu lima tila mo o ia le na wina mai fapito ia sa mai le nu o tisepi e va valo i le nu o yuta ia sala mo ma teu ai la tau fina ngalo lilo o le atua ele ngata lena Elia lea o ia o le perfeta le ngata o ia lea le na fa umatia o fata faitaulanga pa ala i le teimi o apol tupu ma iesa pela le fafine lea fine tantane la fa fine le ke o la fa fine la o le filistia o le si taulanga o le taulai a wo fo ba kanga ko le ku o le fa la vele o bea a le fine ngalo le ku wa le anga o wo ngofo le fine se e ta u tele le mo ta upu o yesa pela le na ia nofo ma fa tu la e profeta fa se la lima se fu
ngā tauia na whaasanga tau umalava i le atua o Israelu. O i lātou umaia, o perfeta pelo, o Elia hoi lala tisepi, na o e sila fia, o ia Elia le na vala au ia Israelu, tau te whaale tonu ea i manatu e lua se i awhia. E o mai te mine te le o tangata, o lai whaale tonu o lato mawhau e winga ia Yesu, aisea, e le iloa Yesu, e le malamalama ia Yesu. Le ala ngai o mai le te mine, tal tonunga o istangata, tal tonunga se, ai tatanga inge iste tu lai me o perfeta pe pelo renge. Ola o vakul milionga ke o perfeta pe pelo, a faya o pe pelo o tu lai mai aso ngata ai. O ina tovia la to te le loa ina Yesu. Tangata ia fa mai o Yesu le perfeta. E se la to tali. O Elia le perfeta, le na fa tusa ia tangata e peru fa mai o Yesu o le Elia o le perfeta. Ai ai Yesu e lo se perfeta. O Yesu o ia o le keriso o le alo le atua soifua. Le ngata le na o Elia le na ia fasiotia uma perfeta nga paala. Ale ngata le na te le va venga na fai Elia. Valu va venga fai tangata le Elia perfeta. E le ngata na fa pena fai oni. Fai fo ia le papatiso va venga mta di tono al fenga fo. Ale ngata le na o ifo ia Elia o va venga na fai perfeta. Na fai tangata ia ta o perfeta le tua. O ia le ngata tale pea la lo o fata vai taulanga paala na ia ale ngata le o ia le na ia toe au mai tangata Israel mai te inga se po o nga se po e ifo i tupua le ala na fai ele na tala ia Israel tau te whaale tolu i manatu ia se lua lolo winga o lesi tali tolunga tasi ma lesi tali tolunga lolo winga e tali tolu i lato meva aia ao le atua ele ai o le whaatua tua fia mai ai le atua wai le va ai e mata le atua e va ai mata o le whaatua tua na e mai la fionga le atua ale ai le whaatua tua e le fia mai le atua e peru su matas fa poiono e tatau le albatu le atua matali tolu o lo soifua le atua e faa vau o Elia o le perfeta aveafi o Elia o le perfeta faatua tua i le atua sama le noti sepi a wina e le atua i a saiuta e tau i ai le feau a e nofo tangata nei ma le falongo i le profeta le atua e le ngata le na Elia le perfeta lea na aveola i le lami aisea e peio e noka il perfeta mua le na aviola fa pena Elia na saulu kariota mai le langi ave le tangata o le tua aisea saola fefe Elia i le tua ele fefe Elia tangata ola Paul tangata na fefe Elia o le tua Paul na tangata fefe Elia ele pole Elia i se tangata i lona taimi aisea na i loa Elia lona tua tasi le ngata le na i loa Elia o ia ole pero feta le tua i loa Elia lona tulanga le ala nga le fa mai la apostolo o Paulo fa mai o le mea lilo o lo ngā tia e le tua mo moko ni tom tapu no fa fiku mai o lo ngā tia e le tua o le poto lilo le tua lo ngā tia aisha le maua e apostolo Paulo e le loa e seisi ia le apostolo Paulo aisha langa o le poto lilo le tua o lo ngā tia i le tua i le ima se loa le apostolo Paulo aisha ua na o le tua whaape nā le tangata le Elia na o le tua o lo ia i le poto lilo a le tua ngā tia mo ana au le poto lilo le sanga ngā ia Elia le ima seisi ina i loa ina o le ale i unga o le tangata o le tua saulu kariota afi mai le langi ave le tangata o le tua o ia o le profeta o Elia la e le o se alo e le o se keriso o ia o le perfeta ruinga la e vala mamau Elia ma Yesu lona lua o Yeremia le ana whamai i tangata tanto nunga whasa e perua se whamai tangata o oe o Yeremia
Mo mariange papakiso. Te fa mai. O Elia, le vo mai Elia. Fa mai le si vai ngala yo. La kumu wala morkele. Orkele fo yo la ku fa kapua. O kumu fa mai. O Yeremia. O le fesili sa mo le fa fini. O Yeremia, la se tala a onga afi onga le tue winga Yeremia. Momo, o Yeremia o le perfetta. O ia o le tangata na a wina e le tua e vavalo i le nu'u yuta. I le ono se lau lima se fonu tila mo. I le lima se lau valo suma le lua tila mo. Na tu lai mai ai tangata ne o Yeremia. Yeremia le ala tali o Erekia. O ia lea na fa tu lai mai e le tua. I lona taimi. Aisea, wailoa le tua. Wa matanga fo i tua o langa o tangata yuta. Ua ifo i kupua. Ua ifo i tangata. Ai fa longo mai sa moa o lo e faia se tupua ua ta, se tupua ua e ifo iai, ma ua e tapua i. La lava se tulanga. O le mafuanga na fatula i me le tua Yeremia le perfetta. E fa ingoa e a fionga le tua maltalaanga o le perfetta tangi. E tangi, a tusi anga tusi e tangi. E tusi a solo, le vai tusi e solo i ona loi mata. O le perfetta tangi, aisea, ua ia fa longo le leo le tua. Lua, ua ia va ai fa linga le tua. Tolu, ua ia fa longo ina le mamalu le tua. Fa, o ia le perfetta nofo to tasi, e le aisea va. Le aise to lua, na fai ai le tua, o oe o le perfetta te nofo to tasi. O ia lea o le perfetta, na ia va valo, a winga fa pitoa e le tua, e va valo i tangata, oa tangata saita. Aisea, mana o le tua li liu mai o lato loto. Te lo o e sanoa, o le fe au le a fea filme, fila ngalo le tua e te liu mai, te liu mai. Se lau valu sa fulu. Na ole tu e te liu mai a te ia le fea filne. O fea o e whaasanga i sa moa le neitula. O le leo o le whaaletanga. O le fe au o le whaaletanga. O le fe au o lofa mo oe. O Elia la le tisepi. A le ngatalena o Yeremia la tali o Elikia. O ia o le perfetta. Whaapitoa mo tangata iutai. Mo tangata saitu. Saita o i la toia o i le tribes le politu a inga le lena soifua mai el Mesia o Yesu. O ia lea sa tangi i le ao ma le po. Sasa, fasala, tu i le amo i le ua o le perfetta. A le ngata le na ave nofo le po ni sa. Ese le tinga inga o le neita ngata o Yeremia o le perfetta. Lea e whaatuta, tusa ai e tangata e peru i e sufa mai o Yeremia le perfetta. O leo moa i to e le ai. O Yeremia o le perfetta e leo se Mesia. Lolo winga e vala mamao i Yeremia ma Yesu. Se tasi o lau perfetta. Ese le taua. Isaia o e malamalama ia Isaia. O Isaia o le perfetta lea ia e sau ma Jerusalema. Jerusalema e sau le perfetta lea o Isaia. A o le perfetta lea whaatulai mai e le tua. O ia le na malo ia. Le fio mai o le Mesia. Le fio mai o Yesu. Na ia na upulo tustusia. Mai o le a tō le taupou. O le a whanau mai li tamu. E ilo na ua le mana. Whai ngō o ia o le whaipule. O le sisiri ese. O le tua malos. O le tamā o le whauma. O le alii o le file. Mu. Isaia lea. Lea na ia e loa ina. Le pa ia. Ma le mamalu. O le atua. Le to tonu whamaina i loa ia. Le mamalu. O le atua. Na ia va aia. Le sisiri ese. O le atua. O ia lea na alanga. A we. A unei. O le tangata la umutu leanga. Lolo inga lupunga la umutu leanga. O le tangata e pepelo. O le tangata tau
tala i upu valea. Tau tala i meleanga ai le isi tangata. Tau tala i meleanga ai le finangalo le atua. A we o au o tangata e mafuta ma tangata la utu leanga. Le ala lea. Na tangi ai ia Isaia. Ai le ififilia le atua e faima perfect. O na alu leo le ngenu. I le fata faitaulanga. Ua ia ofi mai ai le maola. Matu uilona lau faima. Aisea, lea tamanino lea. O le sa tauro Yesu, le taulanga. Le toto Yesu. Whaamamaina ai le lau faima. Whaamamaina ai le tangata. E faima tangata pa ia. E molimolia le fia ngalo le tu. Le ala na umana tui ai. Tui ai le i ofi. Whaamamaina le lau faima. Ona wala au mai leo le sisi ese. O ai, mātou te awina atu. Ona alanga leo perfecta. Awina atu au. Awina atu au. Isaia leo perfecta. Lea e fai mai ei tangata e peru. O io se tasi o le au perfecta. O leo wailone. O Yesu e leo se perfecta. E se umatalia. A le talia peteru. Talia Peteru o oe o le keriso. O le alo, le atua, soifua. O le fisili, o a Yesu, le fiafine nei. O a Yesu. O a le utato lo neila. O ia o le keriso. O le alo, le atua. Le fomo umana whaamamna matu le winga lupu. O le alo, le atua. O lono winga. Le atua, le alo. Oi la Yesu. O Yesu. O Yesu. O le keriso. O le alo le tua. Soifua. Lono winga le na. O le tua. Le alo. O le persona lona lua. O le tolutasi. O le sisi esi. O le atua o le alo. E soifua lava o ia e whaamau. E le i whaia foi o ia. E le i whaia. E le i whaia o ia. Aisea, o ia o le atua atoa. Ma le tangata atoa. A o iai o ia, i le langolango. O ia o le atua atoa. O ia foi o le tangata atoa. Lua ona natura ua tu fatasia. A le i filongia. Ese lupu filongia. Ma le upu tu fatasia. O le atua atoa oia. O le tangata atoa oia. Ua whaingoa Yesu. O ia lea o le keriso. O le alo le atua soifua. O Yesu o le persona lona lua lea o le tasitolu. E tutusa ma le tamā ma le anganga pa ia. Tasi le atua. Wai mo tamai mai lima ia. Tas, lua, tolu. Tasi lo lima. Ai tolu tomai mai lima. Tasi le atua. Ai tolu lo pesonga. Wai mame. E le tolu tomai mai lima. E le tolu o lima. Tasi alo lima. Le atamanino lea. O Yesu o ia o le atua. E tutusa o ia ma le tamā. Ma le anganga pa ia. I ngā luenga. I le mana foafoa. O mea umalava e tutusa o ia o le atua. Tasi le atua ai tolu le pesonga e le tolu ni atua. O le fesini la. Lea mo tatou malamlama nei. O Yesu o le keriso. O le alo le atua. O le ase awa onga a le afionga le atua. E winga la ia Yesu. Mua. Wa onga le fianga le tue winga ya Yesu mua o Yesu o ia o le atua. O Yesu o ia o le atua. Le winga lopu le keriso faa uina. O le upu le keriso sa mal upu eleni faa uina. Al upu mesia e sa mal upu e peru. Lolo winga
o lona i tua lea. O le atua lea, ua sau, le atua lea, ua mafuta matangata. Le winga lupu Emanuelu. Le winga lupu Emanuelu, ua ia tei tātou le atua. Oi la Yesu, tali, mo mole iane mtau pumua, fa upetasi fangate le lima. Te talai o au, la whaalonga lupu, la fionga le atua. Sai la mantanga le upu, sai le atua le upu, o le atua foi le upu. Sa iai o ia whaatasi, ma le atua le mantanga. Lolo winga o Yesu, o le atua. Le awa o ngā le fionga le atua, e le mawhai o na whapopo peto e se tasi. Lua, o Yesu e tasi o ia ma le atua. O Yesu e tasi o ia ma le atua. Le awa onga le fionga le atua. Iane matau po se furu, fai po tos furu, hapea lona fai tawina. Fitalai ngā Yesu, o au ma le tama e tasi. O au ma le tama e tasi. I and the Father are one. O au ma le tama e tasi. Lono winga, o Yesu la, e tasi ma le tama. Lono winga, o ia, o le atua, le awa onga le fionga le atua. Lua, o Yesu e whaavau. Te tonu le fionga le atua, whaalinga e tasi. Whai pasuma le fitu, o le naia o ai whapea le upu. Te tala Yesu, aua e te fefe. O au o le mua ma le muni. Lono winga, o ia lava e soifua e faa mama. E le aisono mutaanga. Le ngata e lea, o Yesu e iai o ia, inofoanga umana. Inofoanga umana. O le upu e peru, shama. O le upu le shama, lono winga, e iai o ia inofoanga umana. O lo iai o ia nofanga na te iai. O lo inei o ia. Lo iai o ia ne umana. E iai o ia i so se nofanga. Pe o na whai mai ai le upu le a Efeso. Efeso mua, lua, suma lua futonu. O ia o le ato toa le atua. O lo whaatumuina ai mea uma ona o ia. E iai o ia mea umana. Lolonga o Yesu. E iai o ia mea umana. Luinga o ia o le atua. O nga ia le fionga le atua lua. O Yesu e si la fia o mea umana. Te loe. Si la fia Yesu. Si la fia Yesu. Na fesiri whaatonu Yesu ia Peteru. Ona tali no Peteru hamea. Leali ia. Ua e si la fia mea umana. Ole. Ione lusu tasi fepo sumi fituna iai. Leali ia. Ua e si la fia mea umana. E si la fia Yesu mea umana. O le tangata e ngata. O au e ngata. Ao le tu e le ngata. Na te sila fia lo manaonga. Na te sila fia lo manaonga. Na te sila fia lo tingaina lo mawhatia. O Yesu na te sila fia o mea umana. Ai le ngata le na. Lua lo naono. O Yesu na te amatua le ona. Ma ngai o le fionga le tua. Te loe, o Yesu na te amatua le ona i te oai. O le fai mai le fionga le tua. Iane tasi, fai upu e wha. Ha pēlo na fai tauina. I to tonu o ia. O le ona lea. O le lama o tangata. I to tonu o ia. O ia, Yesu. O to tonu o Yesu. O le ona lea. O le lama le tangata. Te loe. O Yesu o le ola. Na te amatua le ola ia te oai. Whalongo i le anawa onga i le iane. Whai pasuma le whawha pui o le fumai. O le ala, upu moni ma le ola.
o me o ia o le ola e avatu e Iesu ia te o le ola e whailoa ia Iesu le upumoni ia te o lua pe whetalaio o au nei o le whaitutoa o le ola au mo le ala alo pu whaitutoa so se whalea e hailo na whaitutoa o lo maota ma lo whale e whaitutoa e whaitutoa e pito i numa so stangata la latu lo mota e ui whaitutoa i numa a latu se si lo mota a e punga ko kongo le whamalama ia ke kongia ia la vea foa pe te vidia fo le whamai pa peo senga oi a le ngata na so stangata e sa ue oso mai tua e ei o ma salsalonga si se i o tele ki o voi pa ma salsalo a wa o lo tanto nu la me le oso mal fe kola i numa a oso mai fua i kua wa ia i tato ala nga upe whetangata e ui mai tua o tangata wa o ina e loa le au wala o tangata e lea o ina e se se le au wala uma iai lolo winga o leo whai loa mai e Iesu o au nei o le ala o nei o le whaitutoa le ala winga lupu whaitutoa e ui ei tangata unga e ui ei oe e ui ei a o Iesu la na te matua le ola he is a life giver vatu i ati o e le ola le whiawhila nei ai whatua toa ia Iesu e te maua le ola e whaava vau aisa o Iesu o ia o le ola whalo o tala a le apostolo i to tolu o ia o le ola le o le lamo tangata te no e o se ua ia i le alo ua ia te ia le ola se lo ia te ia le alo ua ia te ia le ola alea al tu asai whaava vau fina ngalo le tu e te maua le ola e fina ngalo fo ile tu o te maua le ola tatu te maua le ola Samoa o le tu ua lalo atu ne fiafi whaalongo le fionga le wa o le fionga le tua ua manino le lei awa onga le fionga le tua o Iesu na te avatua le ola te le totongia le alanga tua Iesu i lunga i le teimi o le lau a teimi o le ainga malta tausaminga fetalai ei oia e o to uma e fia ai o mai atia o mai ave fua le vai e ave fua i se tau e maua fua te lo o lo ma au Iesu i ate o e sa a e sau ia Iesu le fia flene e te maua ina le ola e whamau o le fisili o le anga albenga Iesu na whaia mo o e ma o le asana albenga na whaia mo o e ma ia wale ala ta o po la senga albenga i wae le teite tatu talia fua Iesu ia la la sanga luenga la tatu talia fua mo o nga luenga na whaia Iesu mo o e ma na maliu Iesu mo na maliu e lunga la sata o lata maile e seta o lata maile le aso maliu le paseka o lata maile le ista lata maile paseka te loa la whautuanga e atua talia Iesu talia Iesu o le galuenga na whaia Iesu ia talia o e sapa talia e tu salava a pe o na te alu le lotu te loa la whautuanga atua talia le ona le lotu talia o Iesu alongo lo portus o ia o le whaau le kalesia o ke misa talia la galuenga Iesu na whai mo e mau le au onga la fionga le tua na maliu o ia i lunga le satau i le maunga kolokota po kale maria o le upu le tina kale maria o le nofanga le o lo tanmia ai o skaltu po umupo tangata maria na maliu i lunga o kolokota mumua na maliu Iesu mo awasala mo awasala famai la fionga le tua le Roma bei awang sala tato na maliu ke riso mo se le yo le tua te lo la na luenga na fai mo se ngal luenga e li fai Iesu mo se fale po se tupe po se atamai po se ole ai na fai Iesu na luenga le mo o sa mo wa na maliu mo lua na ia fa manga no na ia fa manga no wa tato upu wa tato tau bunga wa tatu whaiwhainga. Wa lava tal tonua ma whaiwhainga e whai a Iesu. Hale uta wha longa lupula e whiawhine.
Fa'alogo lo papete. O oe o le keriso, o le alo le atua soifua. Lono minga, o oe o le atua le alo. Lono minga, o le galuega le na fai Iesu, le ngata le na, o le maliu, a le ngata na ia whamagalu. Wa tagaluega sese na fai. Tatalitonunga sese, pe o le talitonu tagata sa e Peru, fabai, o Iesu o ia le baptiso, o Iesu o le profeta o Elia, o Iesu o Jeremia, o Iesu o se tasi o lau. Perfecto. E si se manata. Talitonunga oe ma, sao si se whapena. A whaftaia fionga le tua ua oao, ma ua manino le lei, o lea wa unoa, whawhetaia Iesu lana ngalwena na whai. Lona tonu, na tatalo Iesu, na whamangalo ina oe, whamangalo ina. Wa lava ni ta whale tonu, i le aso, le taimi, le amasinga, te loe, o le teimi e te sawa ia Iesu. E ngalo umana, e ngalo uma ia Iesu. Whanongo le tatalo nunga o satanu, tama, whamangalo ia te gato. Awawa latu ni o le mea latu whai. E fia ni ngaluenga tangata o whai ia. E wani ngaluenga tangata na whaleanga i oe uso tua fine. O inda ngata o lo whaleanga nga oe. O inda ngata o lo whai upu ia te oe. Ale ua ika ia. Te rol tatalo lea Iesu na whai. Tama, whamangalo ia. Walatu te me lona. Ira teimi rei loe tangata a. Alato wa loto, alato la loto, alato la upu e lafu, whale liunga, ma tau whai toso atu o lato manatu a te loe. Na whamangalo Iesu. Oe mahu o sata. Aisia, si la fia Iesu, e le loe tangata o ia le uale. O ia le keriso. O ia na te si la fia lea. O ia e ia le fia. O ia na te maturia whainate. Te ia le whainate. E se manga ia lana Iesu na whai moa sa loa. Ngal mea lea Iesu na whai. Na ia te talo. I lunga o le la au. La soulua, ala tu yo na lima le fa. La ka ofi kinga. A o nga vai foi. O la ku ai le fa. Ai longo sa ka uo. A o longa kingo le ngai wa male pelepe. Koru se fulma le iwa sasa. Na sasa ye le Roma, le vita Roma. Ala nga o le uru, la pale kui. Mo kwa mama ai mo kwa kafe ko koia uma. A o longa kingo a koa ua makanga ua sawari ali mai totonga wari mai ango aisia le sasa fa makau al fika a sasa la maulo le kingo ua liai mai sau fa ma pau ma ango al faola o la tinga i lunga satau ai fa longo lan tatalu ele fa lango o ia iona langona fa tangata ona ngotina fa longo le tatalu tama whamangalo. I latou, awa latou le loa le mea latou whai. E iai ale teimi e se e tangata. E lea is tangata sa o le alo la mire mea. A mata mai ale, a tamu e o mai ale teimi. E lea i mas tangata ua ato o toa o na sao. Tasi a tangata ato o toa o na sao. Ua nao ai. Ua nao le alo le tua. Ua nao le tamaha. Ua nao le alo po le ana. Ua nao le tua sao. A tangata uma e se o ke se e fo ke mo umi ai ke ala fo le lava. E fo ke mo ke ala fo mo le kakalo o kuli le mo kakalo. E fo ke mi e ngalo ia ke lo e se tangata uma al fe au o le fia fine. Na fa ngalo e Yesu no satau. Fa ngalo au e isu no pasatau. Tama fa mangalo ia ila. Wala tote leiloa le mea wala tofa. E ia le te. E sasi ele tamata. E le atoto. A te loe. A mo te nofona. Nga na Yesu na sau fai. Na sau Yesu e fa mangalo oe. Alongo ilan tatalo.
tamā whaamangalo. Samoa, ai whalongolongo mai, o e tamā, tina, tamatala vou, tene tala vou, o whea lava se no whanga o e whalongolongo ma ne pokalanga. Whaamangalo. Whaamangalo lo tōlua. A whai ua eskengi lo tōlua, lofo lo tōlua, ma whai se tūlanga se le lua whai poipanga, whaamangalo. A whai ua, o whai estangata o lo ainga se me se ia tioe, whaamangalo. A whai ua tua i fuaina oe, ono le mautonu, ono le mamlama, whaamangalo. A whai ua, o se lo, lau whanau, tamā, tina, ulungali, whaamangalo. Whaamangalo. Whaapoiponga, tamā, whaamangalo lo tōlua. Wai al te menu te misa ai. Ia ngā ko whala, ia le mai moe, ala ke moe malo loko ki ngā, aisea, wai le whaamangaloa. Le ala ngai whamai le awhio ngā le atua. Aua ne ingoto le la, o ita pea o tau. Aua fo ine tuina atu se no whanga o tau. E whaamautu ina le ti apolo. Mā vean whaamangalo. Whaamangalo. Whaamangalo tangata uma. Whaamangalo lo tua oi. Whaamangalo ta vale woso mai, kolosi numa oe. Iwa e ke ia ko ki ala vean ka vale. Ia ngai alua le whale, ma e ika ia le la ka vale. Whaamangalo. Whaamangalo. Whaamangalo fo, ia le atua. Ai e whesa ngaka o whesa e kālafu ia oe. Wa e whiu e kuri na ngaka ko kongi mele e kālafu. Whaamangalo. E o le tele i o tangata whapenga. Abai, pasta. Si mai asa ukupe, ia masagi fo iau. Pasta mai asa ukupe nga se uma kongi aku. Ia ko kanga lera, kanga avele kupe. E o mea ke miningei. Ele ko kongi a. Ai ke no e. O ke malama lama. O lau te whaia ia Yesu. Au tangola ave se tupe tangata. Lau ke whaia ia Yesu. Ia le tua loto whamangalo. O le whesiri le athi awhirine. E mana mia e tātou uma le whao le tanga. We need salvation. O le leo le nei o le whao le tanga. O le wheau le nei o le whao le tanga. Talia Yesu. E avea ma mesia, ma ke riso, ma li ma whaolo lo soifua. Aisea. E tatau o le moe tātou le whao le tanga. O le whao le tanga. O le mea lofa fua i fua le ale atua. E leo ngā luenga, ina nei mita se tasi. E le lei ngā luenga, ai mua e talia Yesu. Ona e whai leo ngā luenga le lei. Ai manatu whapea o ngā luenga na e whai e te whao, te moa i leo le whaamvau, le ai. E te le moa leo le whaamvau i ngā luenga le lei. E te moa i le tangata. O le whao le tanga la. O le mea lofa fua i fua le atua. O le mea lofa. O le alofa tu noa le ama le atua. E talia e ala i le whaatua tua. I a te ia. O le na saunia. O Yesu. Nono minga. E mana mia e tātou le whaotanga. Whaafeon tātou talia le whaotanga. E talia le whaatua tua. Le minga upu whaatua tua. Taritonu. Taritonu. Tu i ailo tātou trust a toto. Aisea. Le ngā luenga na whai e Yesu mo oe mau. I lunga. Ole sa taua. Talia la le whaatua tua. Nono minga tātou umma. E tatau o na taritonu o tātou loto. I le ngā luenga na whai e Yesu. I le aso whaseka. Na whai e Yesu mo oe mau sa mo. Mo oe lunga sa tau. Wha ma ngalo ai awang sala ma awang sala. Le taimile nei. O le whaotanga. O le au ngangi ma le tua lalo atu. Talia nei le whaotanga. Talia Yesu. E avea mali ma whaola. Pe o le tali e peteu. O oe o le kerviso. O le alo le tua soifua. Ai talia ina Yesu. Wa e talia ina le tama. A e le talia ina Yesu. E te le talia ina le tama. Aisea. O winga na upo Yesu. O au nei o le ala. Upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le tama. Pe a le ui mai. Runga upu ui fai totoa. O le fai totoa. So se maota, so se fare. E ia le fai totoa e ulu e tutonu. E te le ui whamalama. E te ui le fai totoa. Ona e ui le tutonu le maota le.
o Iesu la o le faitotoa le mafai ona e alu tama pe a le ui a Iesu i le afiafi le nei a e talia la Iesu e talia i le faatotua lua ia iloa o le mea lofa foa i fua le atua ai le ngata i lea ia e iloa oe o tangata anga sala o a o le tangata anga sala tātou te mana mia ina le faola na te faola oe ma no winga ngalopu faola tanga faola mai i le tosa o le sili ese a fai te mana talia Iesu le a fiafine o le atua tu le avanoa i atu oe la falta talo le faatanga ia ia le li faaloaloa mai o a le a fiafine pe a fai te talia ina Iesu ma vea malim faola a fai te talia na Iesu o le a tusi lo suafa i le tusi le ola da le tusi le faalinga e lua sifun fai pasuma le faa mai o i latou uma e lo ia o latou ingoa i totonu o le tusi o le ola mai ua lafoa ina i latou i le lepafi o le nofoanga aisea o tangata ia e le italia ina Iesu o le teme te talia Iesu o le atusia lo suafa i le tusi o le ola o le tusi o le skala tusi ngale langi tusi dalo le ale finangalo le atua le ale finangalo le langi o le atua i lo saifua latu loa su e tusi o yo la ia i lo suafa e te ulu i totonu o le langi aisea tasi al fai toto le langi ua na Iesu le atamanino leo le falfatafai tasi le fai totoa le atamanino le falfatafai le fenga inga tuai le ata leo le langi tasi al fai totoa totonu le falfatafai tasi le fai totoa le ola e whamavau ua na o Iesu le afiafi le nei ai mana o ia Iesu o le afai le tati talo mulmulma le talo le la fai whaalolo me o a o camera a uma faltatu talo ia o le tonu la ia o le afai statu longa la faltatu talo whaalolo me o a mulmulma le talo le afai le tua le tama le tua le alo le tua o ngang pa ia whaatai lau upu ne fiafi ua o whaalongo ai ua walaulia o Iesu i le fiafi ne e a vea malii ma whaola o lo uanga o te tau tino lo ngutu o na o mai leo leo tari tonu lo loto o na o mai leo la wamieto na toe whaatuina Iesu i le aso tonu e le tua amene ma la faltata le tua tama whaamanuia tele a ili tama ma le uso ma le tofine le watalia ina o le whawhine mo tatalo tama o fiufi lato whaamanuia e a lato tino loto maleanga i lo suafa Iesu amene i ia le li whaftai whiwhiringa Samoa mumu e tatau ona e talanoa ia Iesu wai ati o langa wa aisa le watalia Iesu lua e tatau ona e i aisa utuspa ia tolu tatau mai anu lotu o alu le lotu aisa o le lotu e ngangana ngai whangai tātou ia e a o ina o la fionga le tua o le upu le tua o le mea aina o lo wanganga e te alu e a oi oe whamanu sia i lo soifua whale anga ma le wha ia mai fesini le whaife au o a lamani fesini ia o ia soaswani i lau sa malinga moli atu le nganga whaatai ia tau uma i talia Iesu me malim whaora o te fola atu i le pupu le atua le afionga le atua le afiafi nei o tau uma talia Iesu me malim whaora o oe o lo uso oe o lo tofine oe o lo tamā lo tina i a ke riso Iesu whaftai tele lama tātu toi whenai a whale tātou malo longa tau whaimela ia lea tātu toi taltanoa whaftai ia le li
whaaweilo ai atu sa moe lau whaasausaunga le nei Yesu te whao tato maskama o te mea nei o le whaamalolonga lono winga o le whaolotanga lea ua uma o le whaolotanga e totonu le whaamangaloina o sala a le ngata le na o le whaamalolonga o le Isaia na e 5 whai upu e 5 o lo o valo ia ai le perfetta le whaamalolonga o na whaalava-lava malo lo ai tātou. Le ngata i lea,
o lea foʻi e taʻua i le tusi i le a mataio e valu se fulu ma le fitu faapea upu o le a mataio na ia maia upu a le profeta Isaia ua taunuu ai le upu a le profeta Isaia ua faapea mai o ia lava na ia aveina a tatou vaivai ma ia tau ave o tatou mai o le upu lea faamai vaivai o faamai mamai mai o ia lava na ia tau ave o tatou faamai mamai a o le upu faia peteu famai ona faalavalava malolo ai tatou o ai tatou latou uma ua faatuatua ia Iesu ua avea o ia malii ma faaola faatuatua i le galuega lena faia Iesu tausaga e lua afe tausaga talu ai i luga o le sataua ona faalavalava na ave Iesu o faamai na ave Iesu o tatou mai tutu'i luga o le sataua le ala lea famai ai le o upu i o le vala ona faalavalava o le toto na tafe mai ona lima o le toto le na tafe mai lona itu tolu sulumaluiva tā lena tā ai o toto o mana o faalavalava lenā ai le gata na o fao o sauaiga o ona faalavalava o le upu le faaoga'ona manu'anua malōlō ai oe maa'u lolouiga o le faamalōloga e i lalo le alofa tunoa o le atua o le faamalōloga e i lalo le alofa tunoa o le atua. Healing is part of God's grace. O le alofa tunoa o le atua e i lalo le faamalōloga ma na o la le atua e le gata o le faamagaloina o tasise e manao fo'i le atua e ave ese mai se tigā po se mai i totonu o le tino o le tagata o le finagalo lea o le atua loloiga la o le faamalologa e i lalo o le alofa tunoa o le atua lua e finagalo le atua e malōlō o e mau ae faalogo le tala al profeta Isaia fai mai ua ia tau ave o ina tau avea o Iesu tau ave a Iesu o tatou a mai ma faamai i luga o le sa taulu ma tutu'i i luga o le sa taulu o tatou mai ma faamai lolouiga o oe maa'u afai o e mai le afiafi lenei o le alava se faamai o i lou tino le taimi lenei vaai faaleagaga te manaʻe te vaai le sa taulu o Iesu pupula tango e po se ata vaai le sa taulu ma le galuega na fai Iesu no sa taulu ae tago le faaogā le maulea e moli na ia tau aveina o tatou vaivai He took all our infirmity and all our sicknesses and he nailed it on that cross. Na ia tau ave o tatou mai mawhamai ma tutui lunga le la au ulunga na to tongi e Iesu le tau o lau whamalo longa. Nono winga claim lau whamalo longa. A fai ke le claiminga o le a whatau waso o e le fili, o le a whapongisa o e le fili lau tiano le nā, o le a ele whatari tonuina ai o e. I le ngā luanga wa umana whai a Iesu le lua a whetau sanga talu ai, na ia whai ai le whamalo longa o oe mau i lunga o le sa tau. A le ngata na o le whamalo longa, o le a lunga ngā luanga le a lofa le atua. E se le a lofa le atua ia o e mau. Te lo e, mna le tua e whamalo lo, o sa unia le tua le nenga luenga ta o le whamalo longa, ai se a, mna o le tua, awane e tinga, awane e mawhatia, awane e nofo i lalo o le nā vai o le nā tūlanga o le mai male wha mai, mna o le tua be ese, mai le tino o le tangata, ai se a, o le tangata o le pale li i leo ana ngā luenga, luenga la, o le whamalo longa, o le ngā luenga lofa lea le tua, i le tangata whataitainga. O le siaso, a sa mali atu le Iesu le ala, a ta mo e mai le pela, o le pela, ia o le wha mai le maila, ila e to unu launu, to unu lau mata, to unu pa o le tino, e mangeso, e papala, se i tu lau le ngana, o le pela, tangata ia, e mangongi o la to tino, o tangata e vai ese, e le lofo le nofo anga e vavai ese ala tou e ia lofo anga whapitoa i to tonu o isa raelo no nofo i tangate e tau le pela no nofo whapitoa no nofo ese e le mawhai aise a
langa o le mai ua e ta'u e lātou I lalo le whetu'u, I lalo le whetu'u. Na saule le pera le si aso. Sau, sa vali mai, ofu mai o ia ngā, ua whaalongo le pera, e a ngai atu Yesu le ala la sau o ia. Na saule o ia, ua toa tuli mai lalo, ma whaapea atu ana upu, Yesu e leali ia. A e fina ngalo ia. Whaamama mai ia. E te lo e lo tali a Yesu na whai e. Io e, o te manao ia. Ia e mama. Ona mamale o lele pera. Ai sea. Le anga e lofa ia Yesu. E lofa ia I le tua tangata. O le whamalo longa la. O le ngalwenga o le lofa o le tua. Na o le tua e whamalo loa. Whamalo longa la, whamalo longa. O le whai longa na o le lofa o le tua ia tua. E lofa o le tua ia tia. Na o le tua whamalo loa. Na o le tua o le tinga ina. O le lofa na whatama. So se tama e ele na whanau, e alofa na whanau. So se tama e musu e vai atu na whanau o tinga ina, mawhatia. I tau mawhai ala na runga, mawhau whal tama, mo no winga whal tama, I tau mawhai se whainga ina ia abe e se tinga ala tu tonu o se alo, po se awhawhine. O winga ngā whal tama, o le whamalo longa la, o winga alo whanau le tua mana ngā whamalo longa. O le whamalo longa, o le whasa o loto le mai o le tangata mai tinga ma mawhatianga. Lea se mawhatianga ia te oe. Lea se tinga ia te oe. O le mana e mawhatia. O le whiawhine. Na o le tue whamalo loa. Na o le tue whamalo loa. Pasa o loto mai mai. I le tinga ma mawhatianga. O le whamalo longa. O le whinangalo na o le tue. Whamalo longa. O le whinangalo. O le malo le pounuti. O le malo e iei whamai mamai. O le malo le atua. O le malo o le whamalo longa. O le whinangalo le o le atua. Ka o le atua e whamalo loa ai. Ta mā tina uso matua whawhina. Le alawa se tina se mai atua. Whinangalo le atua e whamalo loa ai. E o atu whamalo longa le atua e atua le ai fe sotai e fa malo longa ma lo fa tutua ia Yesu la nangal bengal na fai lungo sato le fai mai ele perfetta ua tusia na ia tau ave o tatou fa mai o tatou mai ona fa lavala malo loi oe lo winga e te tano e claim la fa malo longa I lo fa atua lo winga lo fato tua tali tonu e moni lo pole tua tali tonu o lo so tai o e male tua tali tonu le ngaluanga ua uma una fai te le tau fisi si ngaluanga na lo lei ma fa tonu le mai al vese a I lo fa tua o fa malo longa e fa matia ngaluanga satan o fa malo longa e fa makia ngaluanga satan Falongo le tala, le ala ngai whamai ane mu monta po tofa. Le ala le whaalia mai ei le alo le tua ina ia. Whaumatia ngā luenga sakangi. Ke ro ngā luenga sakangi, e ko I lalo. O ngā luenga vai ia. E sau e whaaleanga le tangata. Falongo le ngā luenga. E ngā oi, whasioti ma whaumatia. Ai falongo ngā luenga Yesu whamai. O no sau e whaola. Ma o la tini e al tangata. Lala winga lupunga o la tini. O la manuia. O la soifua malo loina. E fina ngalo le tua. Fa malo loe. Fina ngalo le tua fa malo lo tangata uma. E le ai se me fa itai le tua. Pe ai tani tonu le fea fundei. Tani tonu o lona fina ngalo. Healing is God's will. Lona fina ngalo le. Ma nao le tua fa malo loe. Musu le tua te polonga. Musule tu te tinga ina. Ai no fai atu ia te oe. E o mea te mine. Pafta I le tua. E foi le vinga I le tua. E le aise mai lo tino. E o mal te mine ne. Aise a. O te ke le vinga fa malo longa. Ia vai o limani. Le la lo limani. A le tu ma fa malo longa le tua. O te nofo mo claim fa malo longa le tua.
o te tari tonu whamalolonga le tua. Tango apalai lo o langa le whamalolonga le tua. Aisia, langa o le upo le tua, le upo le hola, o le upo le manuia, o le upo lo na finangalo, manuia i oe, soifua i oe maloloina, mana le tua te fia. Ai whanonoa, so se ta mai vai so natali whanonoa, o te vai roe, e ngofo o kari o lako fusi, ka ngu enge whaaka. Ka ngu whaaka, aisia, te mana fia. Halai whango ngol tangata, o lo ia i se mai le tino. O lo ia i se la ngola tina, whapenga umatama, o le tua lo na whina ngalo. Samoa, o whamalo longa e whaumatia i ngaluanga sakangi. Tau mo whai sakangi e whaumatia, whasioti oe, ngoi oe. Hai lo whina ngalo na le tua. Na o le tua e whamalo lo e la whiawhine. Ai whai i lo whaatua tua tari tonu. I ngā luenga wa umana whai ele tua nungol sa tau. Lua afe tau sanga taluai. Wa umana ave Yesu tato wha malo longa. Ma tu tui nungol sa tau ro. O na wha lava. Le ala nai wha mai e peru e sumale tonu wha poe panu. O Yesu ke riso o ana nafi o le aso e hoi le wha vau. Ale winga lo pulu na. E le suia lona tūlanga whaatua. E alofa le teimi o tua nai. E alofa i le luma nai. Ma le aso le teimi le so i fuai o e maa tato. Ma na o ia e whamalo lo e. Le arana na sawa Yesu e wha umatia ngā luenga sakangi. O na luenga sakangi. Ma na e whaleanga o e. Le pele a le atua. Le afafine, le princesse, le pelenise le malo le. O ia le tupu, o le langi ma mea uma, o Yesu, na o ia whamarolo. Aisea, o uma na toi lalo, mai ma wha mai ia Yesu, lua afek tau sango, toi lalo, o uma na wha Yesu ngana, na o lo wha mea talia, la whatata, whalolo mai lo au, screen, la whatata, la lava se mai, o e tinga inga le whiawhine, la whatata, tu lo ao tam tau le menga ti nga lo tino ava pe fa I ava pe o mata ava pe o lo tonga ava pe o lo manava ava pe se tu lo wa ava pe o le ke pidi tu sa o ia ava pe o le liva tu i lo lima ava pe o fa kunga tu I ava pe o TLSS o fa ba mai na lo toto te mana tu va pe o lima tu uma fa pe solo va pe lo lima lea lava se ngase o iati o e temine la falta talo o lo nei foi o ia o le tu fa malolo le la nga lue atu iati e fa malolo nga le fa fine fa malolo mai o alkema la falta talo le tu o tama le tu le alo le tu o le nga paia fa tai la upu o tali tonu ia wa fiong o umana e fa malolo i le lua fe tau sanga taluai o te kele minga la wha malolonga le teimile nei. Wha leo tele upu, le suwafo Yesu, o te wha atonuina ai, ti ngā olo tino. Tau le ngole mai, i le suwafo Yesu, tama mulmul me talo, i le suwafo Yesu, te wha atonuina ai, tau le ngole mai. A wha peo le kensa, le suwafo Yesu, whai kensa, i le suwafo Yesu. Ia e anu I whawha mo lo tino. E le suafa Yesu o te whetua ioi. O ti maseori. Anu ese mo lo tino. Ka ngola ia le whiula. Kale I whawha pia. Kale. O le anganga le mea. O le anganga. O le kensa o le anganga. O le siama. A o le anganga. Ma fua ma ia sakang. Ngai kale le whawha. Kuro lima. Ma e whai suafa Yesu. Anu I whawha mo lo tino. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, thank you, Lord. In the name of Jesus, Father, I bind every sickness, every disease right now. Il est soifo Yesu ke viso Nazareta, tama o te tau tala to el camera nei. Spirit of infirmity, la nganga vai, ma fuai mai uba. Il est soifo Yesu, fetu ua o el soifo Yesu, mai le tino, o le tama, o le tina, le uso to fine. Stau fafum. In the name of Jesus, you spirit of death and hell, I break your power. Jezebel spirit, I break and cut your cord from that human being. In the name of you, spirit of infirmities right now.
Familiar spirit, I break your power in the mighty name of Jesus Christ. Fire as in the fire of the Holy Ghost. Burn, destroy, heal that one right now. In the mighty name of Jesus, I break the spirit of sinus out from that nose, from that blocking nose right now. Out in the name of Jesus. Migraine out from that head right now. Migraine, break your power in the mighty name. High blood pressure, I break your power. Diabetic, I break your power. Loose, leave that pressure, brother. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Hallelujah. Cancer, die. I break your power right now. Loose that wire. And I release the fire, burn every foul spirit in Jesus' name. Father, I pray right now. Thank you, Father. Bless, heal every cells, tissue, and organ. Thank you, Father. New liver, new pancreas, new kidneys, new blood, the blood of Jesus Christ, new nerve, new skeleton. Thank you, Father. New heart, new eyesight. Thank you, Lord. Be open in Jesus' name. That eardrum open, that eyes open in Jesus' name. Thank you, Father. Heal in Jesus' name. Father, I give you glory, the praise and honor. Thank you, Father. Every viewer, Father. Taile tuela fa malolonga le suwafa Yesu. In Jesus' name. Fatuma wina la fa malolonga. Ile suwafa o Yesu. In Jesus' name. Taile tuela fa malolonga. Isamo umalava. Ile suwafa Yesu. Amen. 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 Moli atu la ngā whastai. Samoa. I lau tato maftanga le safi a via le li. Moli atu ai la ngā whastai. Tai whamulu noa. Ia, tai whamulu whamui na lo taimi. Ia, via le li. Fo i se upu o pa o papa i lau whafonga. Ia, e tonunga o e o matua. Whaitama, ia, ia le li. Tele a i pesenga. Ia, matua la mai o ia i tonunga moli atu la ngā whastai. Whastai lo soi fua maa. Lama. I le ngangana whaangaina i le tātou pokolama me fiafi, ia tātou toi whaeroa i teibi whapenei, i le maiaso, i le whina ngalo o tātou atua, tāpa au le rangi, te mai seisi la o tātou toi whaeroa i peau, ngalo, i le fitu, i teimi masani i le maiaso. Te a moa se ola malmanosi, mai le tua whaftai lo taimi whamanui tele le tua, le whaingono tofia le tua, a mese o pola pupuiro ngal bengal tino ke viso a mese foi tamam tina Samoa a mese tamatala vous o se no fanga uso to fina tono fal pupui a te pole ele tu ua o ele tua nai nale tu tono fal pupui o nei tono mota na senase ta ile tu la fa malo longa malo lo so fo Yesu ave pervi ina ile tua ia o to uma ngalo due fe lava se no fanga ma ua mele proclama Familia tele le tua ia te o tue fala langi alo fatu i o tau ono Michael Wilson ia whaftai fo ele proclama le nei o le leo o le fa o le tanga mai le Elohim Broadcasting Network familia tele la male tua ia te sa moi la fa saunga le fiafi ono Yesu God bless ka ki te ano a popoa tatu tue filoai ono Yesu amene amene God bless familia tele le tua